Jari baru kami mulai tarian Jumbang rantiku Pariaman dalam
arang aleta agosi santan nan karuma leta agosti santan dengan indah anak hatinya Baba Alia pulang mau doa tuaju olah jalan mau dan lagi banyadi irona layo obao ledu dua bama kanyo olah tibo odesi santan kanyola tibo odesi santan Santan ada sok. Santa Murni mana ada? Sar. Sar. Hah? Ampunlah aku ayah kandung, ampun beribu kali ampun. Yusimpu salamu anjung ayah dari sakala ambo susun. Luah lanangi pado itu. Apo ko sabab karanonyo mulo nyo ayah dek bamanwa. Asalnya duduk dek baminggu. Badan ayah konan sakit atau tubuh konan lemah. Kok sakit wak carikan kubik ayah. Kok damang wak ramuan tawan. Lanun ko garan nama langga ayah. Kugi ko garan nama rompak. Atau picalang konan ludi. Ko indak nan sadu itu ayah. Lun pantui ayah bamanwong. Lun jangku ayah ramuan. Ayah tarangkan padu aku. Hati di dalam nak bersama. Nak kanduang santan batapi pati santan dunia orang tanau panapilang yang sadidi dek lurui santan matanyo ayah kan lurui babarito jangan ada santan dia karangkan mulonyo duduk dek bamanwang asalnya tagak dek bamego indah di badan yang satunya bukan itu buaya nandama di hari sehari tadi ayah kan iyo paikakian etan ketanjuang penjaminan kata biang penghirup benang saat itu ayah di sana nak ya tadi iya ya mudia ya pandang suuk ya tidak pandang nake ya tukik kan pandang jauh ya layangkan tak layuk pandangan ayah santan etan totonga lawi ladang biru lawi dipandangi ibarat padi sedang menghijau nan maralun ditipu angin riak kecil kajaba kaja riak kadang tipu manimpu maitak sempena menjalo santan mamuti layar mengukit putih ditimpu pandipatan dalam dibimbangan bak itu nak kagerek pandangan ayah etan kalabuah dondang lamu tampak kadondang nan barabuah dondang nan tigo sadajaran di India dondang tamalin di mudia ancanan kunyang di tengah dondang nan panjang
baru terpandang nama itu santan lalu ya turi yang pilih saat ibu ayah di sana etan di dalam donangan panjang ombak gilo buyalaga dua santan abang menjadi pulau Pacu aluran diri badan ayah anak kok duduk namo saya tangi tagak ngerintang ayah mato sabab bala deka itu kironya iyo batapatan rundiang ayah nan di rumah katu ayah nan samulo iyo orang tiku nang kamari nak nyato orang piaman nak kasiko kamanakan kanduang de ayah kambako baki dek santan orang kacik panamo tigo dek ketik suligi jantan lagadang jabang sati baimon anggunan tungga nanye anggunan tungga gila ya mantik malu diri dibatin manyakwit amak nambarapek termasuk diri badan ayah pado ukatu iko kini santan ba izin lah awak barela lah gitu tapi lah ayah musim kini nak mudik hati bariaman itu de ayah nantakana ba pikiran Ayah juo tanyo ambo. Rundiang wak jawe jo tangi ayah sabab Allah dia baik. Tak sabui ayah nak pulang, tak bincang ayah nak mudik dunia katiku pariama. Tak suku ambo malampi ayah sabab Allah dia baik. Cubalah pikir tu de ayah timbang de ayah dalam-dalam. Bak suluh padam dinangun tuang rasu tak gamang badan ayah. Bak biduk tengah lautan sadang di angin nambah tiup manampu ombak nambah sabuk. Biduk dek balun manang kodo ayah sapaningga ayah kanduang rasu ku taram nuana daripada itu lai marang tiku nang kamari benar piaman nang kaiku kamanakan kanduang de ayah kambaku bagi de ambu manga de indak babok pulang manga de indak babok singgah ke korong ampong itu ayah tarangkan pada ambo hati di dalam nak sana nak kanduang santan batapi orang mudonan elok basuh mandang arun yang santan nak usul rasanya wati ambo sabab bala deka itu ayah kok indak kuliah pulang mudik katiku pariaman kaba apulo nyolai aluran diri nan tunggal tu nak lainnya ayah bawa singgah lain mambo bawa pulang singgah ke korang kampung santan tunggal tu liik lantai mana anta kok si santan lagadang anta kok si gadi lebih jak kok nak didapik badan si santan kok nak ngiri katang si gadi ayah tak tahu pado ukat tu iko kini buka lah peti bagaiwan tukar pakaian diri nak japik lah diri nan tunggal tu etan kalabuah rendang nalamu saat tipu santan di sana umbuat dia mulik pani tipu dia baso bayak payo nan tunggal nak tabau itulah kata dari ayah ada kata orang manola ayah kandung ambo kalau pak itu kata ayah tang batu pulang pado katu iko kini samantaro hari balon tinggi santan pada lama sekali santan batapi lainan jumbang oyan adatu anema apati amawedun oyurang wedo arif nandija oyurang wedo arif nandija Oi urang muda nema arif nan bija Oi urang muda nema lai arif nan bija Dunia bania elalai oi kadiada Cinta di kandang nema oi labataun Antaka sampai nanakan oi anta tidak oi antaka sampai oi anta tidak antaka sampai nema oi anta tidak antaka sampai nema oi anta tidak
Santana batapi lalai lainan bijak nyawan swajiwan ema amaso bajalan ampiang katibonan kandung ay latu kini ampiang katibo ay latu kini ampiang katibo nema ay latu kini ampiang katibo nema ay latu kini anta ka sampai lalai oi anta tidak untung tasaran ema oi kasuratan lanya tua budina nakan duang oi basang tuni lanya tua budi oi basang tuni anta ka sampai nema oi anta tidak lanya to budi ne mama oi basantuni santan batapi lalai nyola tibo oi di pangepa nema dandangan panjang sanananyo imbau nema abujang selamat oi sadang barundi yang oi latu kini sanananyo imbau nema bujang selamat sadang barundi yang ne mama oi latu kini Orang dondang nan banyak ko, orang dondang nan baru datang. Bari luri ambo batanyo, sia selamat dondang nan panjang. Manola acek nan badiri, acek masuklah ke dondang. Tanyo acek ke denai bari, denai salamai dondangan panjang. Salamat dan baik budi, rang mudo dan elok basuh. Pado katui ko kini selamat, bari lurui ambo batanyo. Tima ko diri anggunan tunggah, dan rajo dondang nam panjang. Salamat cubo tarangan, hati di dalam nanyo senang. Manola acek nan batanyo, dek lurui acek batanyo, denai kaluri babarito, danga de acek ambo tarangan. Aluran tok modo ambo cia inyonan sadang lalu tidur dilindung bungonan bakarang di bawah galang para mato hati beliau sedang bimbang cia satya salalai jonan bondo maklumlah cia tantang itu Oh buyong mujang selamat, mandangarun yang dari selamat. La asah siang baari, la jatuh tarang mbak bulan. La sanang di dalam hati selamat, sunyi di dalam perhatian. Tapi sementang benda itu kok lalu tolong jagokan, kok tidur tolong bangunkan. Ambo nak batamu mungko selamat, dagang nak bandai-andai. Kok talalai sakya jonan bondo, rata ke ambo lama nyimpai. Pado katui kok kini, tolong bangunkan ambo tunggang. Manola acek nyanyi ambo mandangarun yang dari acek rusualah ambo menjawabnya sabab baala deka itu aluran tok modo ambo cia inyo barajo di hatinya inyo basutan di matanya jika dia gokan pagi-pagi lapak-lapak semampu makan jika dia gokan tengah hari bamain taring jawab aceh jika dia gokan petang-petang si untung sudah nak katipu sacapiak kapan nak dapat ajarulah ambo kok sampai utang tak dapat denai membayar, salah tak dapat denai menimbang. Menurut pikiran hati ambo cia, eloklah cia menjagokan. Selamat dan elok laku, rang mudo arif budiman. Kok hanya setetang itu selamat, itu tak kuno diresulkan. Utang tu aku lama bayar selamat, salah tu denai lama lembang. Utang jua dia nak jauh, utang gantuang dia nak tinggi.
biarlah jua batang tubuh selamat, asal dapet tanda hati. Padu patuhi kok kini, kok lalu tolong jagokan, kok tidur tolong bangunkan. Kartu kan aku nalah tibu, nan manamu santan batapi. Oi acik santan batapi, utang lah namu acik membayar, salah namu acik menyembah. Menurut pikiran nanti ambo cik, elok badu gitu menjagokan. Kapeta petainan di tengah, ke bawah galang para mato. Kalau lah datang kapalengah, rasu tope ati tumudo, acik mainlah gitu menjagokan. Salamat arif dan bijak, rang mudo arif budiman. Daulu salamat satapak, ambo kudian menurutkan. Nak dari dapet nanti agak selamat, elok dan suara bajaman. Belanya kata lai den pakai latihan ai den pakai lai ngato kan ai kato pipata pegang nara jolanan oi oi jokatiangan pegang nara jolanan oi jokatiangan. Sekedar ngani yang lain masuk dan lain lalu berjalan buang oleh keduanya oi nana bekarang kelinduang bunga sembayang oi nana bekarang ai kolam tinggi ngerane budi ama oi ngerane budi oi lainan tatap nangkan buang oi ka atau aku lainan jadi anak oi karena godang oi nan lai jadi anak kan buang oi karena godang ai kolam tunggal ada bermimpi ama oi ada bermimpi rasa bandai letu nasi santan di bolanan oi oi menjagokan si santan di bola tuan oi oi menjagokan
Duduk ke siapa? Aku tungganan panyatun rang jirik potonan lima. Kok tidur elok lah bangun tunggah bagian sarau lah tidur. Rang jirik potonan limo kan rajo tendang nan panjang. Kok lalu elok lah jago